Ya. Lah, jambretnya hilang. Jod, lagi nungguin apa, Jara? Hah? Lagi nungguin apa? Nungguin burung. Burung dara. Mana burung daranya kok nggak ada? Lah, kok hilang? Lah, warga mau. Lah, hilang. Go. Lah, lewatin kono. Orang jelas. Jarot punya burungnya nggak? Mana burungnya? Hah? Tidak bisa dikeplek. Ih, kok nggak ada burungnya? Nggak punya burung ya? Hah? Manggis aku. Mata liur. Lente, gigi apa namanya? Emang sini. Berani tolol malah boro-boro kemarah ingat. Jambret. Emang berani kan? Boleh. Muter balikan nanti. Oleh dorong ya aku. Oh, usia badan. Tapi ganti. Kayak ganti. Udah makan. Boleh. Supra. Jara, mana itunya? Burungnya kok nggak ada? Hey. Pra. Ya. Andai marah. Tegak ya lihat dulu nggak? Ya iki. Oke. Ya. Oh, jebret gini. Kak, bentalan. Bentalan sepasang. Si Supra. Aneh, Supra mah. Si Supra mah kayak ngilang ya. Kirane belum matanya. Balik kita. Ya ada sih iki. Oke. Pedur dong kita gedur ya kayak pengen. Oh. Polsek yang edan dur ya. Yang lewat labur orang ge. Hah? Yang ada sing gelem ngabur sing polsek ya teman ya teman ki. Bukit bersendam. Bukit mah ada peran aja. Oke. Tep poy. Pra. Wah, kan urut senggol dong. Iki men, nunggu suwe dikit pantau nih. Pokoknya gitu ngomong enggak. Pokoknya dia ngomong. Lente. Si Jerat jore kayak bebek. Lagi gabut kita lagi masang-masang. Ya harus ngejar dulu. Ini pantau sih. Pantau ya Am. Ayo, nah. Au. Pantau berapa nih? Mana burungnya kok nggak ada? Oh, belum nyampe. Belum nyampe ya? Masih jauh burungnya. Zahra, mana burungnya? Nggak ada. Tiba-tiba mau udah kali harus jelas. Hah? Udah. Sinjara pertama kira ngaburi kok. Udah nih kan.
Iya. Film. Film paling. Kenapa tuh sendalnya? Ada apanya? Hah? Dia kayak orang Uruguay. Oh, belum datang nih burungnya nih. Oh, datang. Nah, Gibeng-gibeng deh. nih burungnya nih. Itu siapa nama burungnya? Jamret. Lurus. Iyalah. Tuh burungnya tuh di atas. Kapan? Zahra pantau. Tuh Kang pantaunya tuh di atas. Ini burungnya, ini burungnya. Ini berapa burungnya? Itu siapa namanya itu burungnya? Ceweknya itu ya? Ya. Supra Jogja. Manu kayak gua. Betul. Atika manu kecil. Tadi itu apa? Gotong apa itu? Gotong apa itu? Hah? Gotong-gotong. Iya. Iya. Kacang. Mana lama banget burungnya? Iya. Belum datang-datang. Iya. Ya. Tadi Jarot yang itu yang nerbangin. Iya. Di mana nerbanginnya? Di situ. Dekat situ mah. Iya, itu nggak apa-apa lah. Ternyata ini ada nggak burungnya? Ada ya teh? Burung dara. Ya. Itu jarak. Yang pantaunya nggak bener. Nggak ada burungnya. Hei! Atau burung kan apa? Bitip. Yo, jarak yo. Bagai giringan pertama orang jelas. Pengen coba manu ke. Kodiget, aske. Ke jamret ke aske. Awas. Pelet talente. Oi. Hei. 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 Oi, senggol. Yang keberapa itu? Yang kedua kalinya ya. Digotong lagi. Awas. Zahra nggak mau diam nih. Zahra nggak mau diam ya. Menunggu burung. Apa yang Oh. Ada lagi tuh. Sini sini.
duduk. Orang. Gak ada. Masih kayak kenen deh. Dari aja. Ini kira. Kowe, kuku. Berana kuku. Oi. Sialan lawan. Oi. Ah, gagal mundur. Mendika. Oi. Oi. Oh. Eh. Ana tadi. Bilang ini jambret nih. Oke, pas menekan. Woi. Oh. Anjir, Cok. Curang, Gon. Dia kaldur. Oi. Oi. Dia mau turun. Mana tidur genteng? Kayak lagi ya? Shh. Jangan naik. Hei, jangan naik, hei. Turun. Udah kan, burungnya udah turunkan darahnya kan? Ih, naik puing dia. Naik puing. Ya. Apaan tuh? Ih. Tajam nggak itu? Jamret udah burini nang kata-kata hanya ngetes udah potong udah. Jadi kita mau ora malah menengkakan kita dikacangi. Perjelas jamret mundur dulu. Gantian lip. Engkau juga sih ngaso imang uke. Oke manu kecil. Kayaknya betul orang mentang-mentang manu kepepet jadi nih. Kak, dia dari mana kak? Enggak. Aduh. Aduh dasar. Aduh kena tai. Tainya bleperan, tai sapi ke. Bleperan ya. Manuk cold fire. Mau bisa babur. Malah mengumput deh. Apaan tuh? Tempat. Rumput.
Kok gak ada dingin. Ini burung namanya apa? Burung siapa namanya karena? Syai. Ini burung siapa nih? Burung putih. Cewek apa cowok itu? Cewek. Ceweknya. Tolong ya. Hidup. Jangan ngep lagi digeber. Ini digeber. Lo nggak ke? Kalau minum ya kali. Usah langsung aburi kayak dikit sih, jambret sih. Lagi bosen. Yo. Ini mau terbangin lagi. Diaburin kok di. Diaburin lagi. Ya. Berapa yang diaburin? Sing bukit dah. Dua. Manuk. Itu namanya siapa tuh yang cekal? Ya. Supra. Yang diabur si Jamret sama si Supra. Supra lepet. Jamret duit. Nih. Woi. Ini siapa nih? Jamret. Wah. Jaja aja. Iyalah bos. Pegangan ntar pusing. Yang kencang muternya, yang kencang. Pusing. Yang kencang muternya, yang kencang. Terus. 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 Pusing. Pusing tah. Ya, pusing ya. Bismillah. Aja si Alif gak serem. Kak, coba angkat kita. Zahra masuk situ tuh. Berenang. Mau nggak berenang situ? Berenang yuk. Yuk berenang yuk. Berenang mau. Berenang karena harus bisa metu ya. Bilang tak? Oh. Kan. Blok banyu nih. Kotor airnya ya. Kotor. Nggak bisa berenang lah kotor mah. Gua. Oh, nah kan pasti jambret iki jambret. Ih, diomong jambret puji. Oh, dan gua manu kira gua. Ki. Hei. Hei. Tidur di kepas. Hei. Ah. Kalau kakiku, iya. Gantian. Salib mau pelontang. Hah? Yang jatuh. Zahra mau jatuh ya? Jarot lagi apa nih? Jarot nih. Hah? Lagi ngerewong nih. Ah, dengan makan. Makan apa? Apa tuh namanya? Enak. Nyam.
Enak. Enak. Enak nggak? Hei, Abang itu nggak? mana burung jarat? Mana burung dara? Itu burung daranya. Beda nggak? Beda kena nggak? Beda kena abangan ini. Ih, Kenapa itu burungnya? abangan ini. Dika, lihat. Sikile abang jasir. Gara-gara diadu sih. Kakak. Iya, kakak. Boleh. Sih. Perasaan suwe aja. Lama ya? Kok lama sih? Ini kalau yang cewek dikasih nama nggak? Oh, Enggak. Oh, kawannya dong. cowoknya doang yang kasih nama. Iya. Kenapa kalau ceweknya nggak dikasih nama? Oh, Nggak usah. nek wadon darah di sana waktu. Wah. Supra iki. Oi. Jangan kecil. Makan, Cok. Anjir, terus di luhur. Terus spread. Oh. Belakang. Belakang. Arah kedelang. Dika. Oi. Oi. Wes. Anjir, Cok, bisa balik kok.